Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Indakeming na·song pangnan nienga Bian Babu FF channel-ko mo. Indakeming saobarang ID palgenchim ong·ode angna contact ka·atbone. Indakeming anga ID brina gita am·enga, ID dongjamo. Indakeming nubrekkon kora kal·dika, maiken bri telna nangaigen. Indakeming nama account-rangko, namkalarangko nikosa contact ka·bomo. 78, 10 dakarangniko krakohamo ripengrang. Indakeming je manderangan ini subscriber-rang nikgenchim ong·ode video-ni ka·mao anga phone number on·enga. Na·simang ina call ka·eming, angaba palna gita am·enga ine aganatbone. Indakeming name dake contact ka·eming ra·genmo ripengrang. Dam dal·kalaniko 15-rangni nokkode re·ataigenmo. Pottar pot dake re·ataigen. Indakeming angaba ID brijokode na·simangna angaba kobor on·na skagen. Hai jokkonba na·simang je manderangan ini gital mande re·bagenchim ong·ode channel-koba subscribe ka·e bell icon-ko all dake donangbo ripengrang ne. Ka·sachakbo ripengrang. Indakeming da·o anga ID brijokode ga·supile an·ching kal·gen ripengrang. Custom-ba kal·gen, gimikan kal·genmo. Indakeming anga ID dongja inigimin kal·jaenga da·ode ripengrang.